Olid kord mees ja naine, kes juba ammu pikki silmi last igatsesid. Lõpuks oli naisel lootust, et ta soov täitub. Abielupaari maja tagaseinas oli väike aken, kust avanes vaade toredasse aeda, mis oli täis kõige ilusamaid lilli ja istikuid. Aeda piiras aga kõrge müür ja keegi ei julgenud sinna minna, sest aed kuulus võimsale nõiamoorile, keda kogu maailm kartis. Ühel päeval seisis naine väikese akna all ja vaatles naaberaeda. Ta silmas seal peenart, millel haljendasid lopsakad Rapunzlid. Need paistsid nii noored ning isu äratavad, et naisel tuli kange himu neid süüa. See tahtmine kasvas päev päevalt ja kuna naine teadis, et ta neid sealt kätte ei saa, jäi ta kõhnaks, kahvatuks ning virilaks. Mees heitus ja küsis. Mis sul viga on, kallis naine? Vastas naine. Kui ma neid naaberaia Rapunzleid süüa ei saa, siis ma suren. Mees, kes oma naist armastas, mõtles. Ennem toon sealt Rapunzleid, maksku mis maksab, kui lasen oma naise ära surra. Õhtu hämaruses ronis mees üle müüri nõiaaeda, haaras kiiresti peenralt pihutäie Rapunzleid ja tõi naisele. Naine valmistas neist kohe salati ja sõi selle suure isuga ära. Rapunzli salat maitses talle imehästi, nii et teda järgmisel päeval 3 korda suurem isu vaevas. Et naine saaks, mida süda ihkab, pidi mees veel kord üle müüri aeda ronima. Videvikus läks ta jälle välja. Kui ta müürilt alla sai, kohkus ta koledasti, sest nõid seisis ta ees. Kuidas sa julged mu aeda tulla ja nagu varas mu Rapunzleid võtta? Nüüd läheb sul halvasti, ütles nõid tigedalt. Halastage, anus mees. Tegin seda hädasunnil. Mu naine nägi aknast teie Rapunzleid ja himustas neid nii väga, et ähvardas hinge heita, kui Rapunzleid ei saa. Nõid leebus ja ütles. Kui asi on sedasi, nagu sa rääkisid, siis luban sind nii palju Rapunzleid kaasa võtta, kui soovid, kuid ühel tingimusel. Lapse, kelle su naine ilmale toob, pead mulle andma. Minu juures käib lapse käsi hästi, hoolitsen ta eest nagu lihane ema. Hirmunud mees oli kõigega nõus. Kui naisel laps sündis, tuli nõid ja viis lapse kohe ära. Nimeks pani ta lapsele Rapunzel. Rapunzel oli ilusaim laps päikese all. Kui ta 12-aastaseks sai, pani nõid ta metsas asuvasse torni, millel polnud ei treppi ega ust. Ainult üsna ülal oli õige pisike aken. Kui nõid torni tahtis pääseda, hüüdis ta alt. Rapunzel, Rapunzel, lase oma juuksed alla. Rapunzlil olid pikad toredad juuksed, peened nagu kedratud kuld. Kui ta nõia häält kuulis, päästis ta oma patsid lahti, mähkis nad ülal aknakonksu külge ja juuksed langesid 20 küünra pikkuselt alla ning nõid tuli neid mööda üles. Paari aasta pärast juhtus, et kuningapoeg metsast läbi ratsutades tornist möödus. Ta kuulis laulu ja laulja hääl oli nii meeldiv, et kuningapoeg peatus ja jäi kuulatama. See oli Rapunzel, kes üksinduses ajaviiteks oma ilusat häält kõlada laskis. Kuningapoeg tahtis üles torni minna ja otsis ust, kuid ei leidnud.
Ta ratsutas koju. Laul aga oli ta südant niivõrd liigutanud, et ta iga päev metsa ratsutas tütarlapse laulu kuulama. Kord, kui ta ühe puu taga seisis, nägi ta nõida tulemas ja kuulis, kuidas see hüüdis. Rapuntsel, Rapuntsel, lase oma juuksed alla. Rapuntsel laskis oma patsid valla ja nõid läks ta juurde üles. Kui see on redel, mida mööda üles saab, siis proovin minagi kord õnne, mõtles kuningapoeg. Järgmisel päeval, kui hakkas hämarduma, läks kuningapoeg torni juurde ja hüüdis. Rapuntsel, Rapuntsel, lase oma juuksed alla. Seda maid langesid juuksed alla ning kuningapoeg ronis üles. Algul kohkus Rapuntsel väga, sest ta polnud eales ühtegi meest näinud. Kuningapoeg hakkas temaga sõbralikult rääkima ja jutustas talle, kuidas neiu laulda südant oli liigutanud, nii et ta enne rahu ei saanud, kui pidi lauljat ennast nägema. Rapuntsli hirm kadus. Noormees küsis, kas Rapuntsel tahaks talle naiseks tulla. Neiu nägi, et noormees on ilus ja noor ning mõtles. Tema armastab mind kindlasti rohkem kui vana emand Kottel. Ta ütles jah ning pistis oma käe noormehe pihku. Tuleksin hea meelega sinuga kaasa, jätkas neiu, aga ma ei tea, kuidas alla pääseda. Iga kord, kui tuled, too viht siidi kaasa. Punun sellest redeli. Kui see valmis on, tulen seda mööda alla ja sa võtad mu oma hobusele. Nad leppisid kokku, et kuningapoeg tuleb neiu juurde iga õhtu, sest päeval käis vanaeit. Nõid ei märganud enne midagi, kui Rapuntsel kord ütles. Öelge mulle, emand Kottel, millest see tuleb, et mul on teid palju raskem üles tõmmata kui noort kuningapoega. Tema on ainsa hetkega ülal. Ah, sa paha laps, hüüdis nõid. Mis ma sinult küll kuulma pean? Arvasin, et olen su kogu maailmast lahutanud, aga sina oled siiski mind petnud. Suures vihas haaras ta Rapuntsli ilusad juuksed, mähkis need paar korda ümber vasaku käe, krahmas paremaga käärid ja oli Rapuntsli ehe maha lõigatud. Ilusad patsid vedelesid põrandal. Nõid oli nii halastamatu, et viis Rapuntsli kõrbesse, kus ta pidi elama hädas ja viletsuses. Sama päeva õhtul, kui ta Rapuntsli ära viis, sidus ta Rapuntsli ära lõigatud patsid aknahaagi külge. Kui kuningapoeg tuli ja hüüdis. Rapuntsel, Rapuntsel, lase oma juuksed alla. Laskis nõid Rapuntsli juuksed alla. Kuningapoeg tuli üles, kuid ei leidnud sealt oma armastatud Rapuntslit, vaid nõia, kes teda tigedate ja mürgiste pilkudega mõõtis. Ahaa, hüüdis nõid pilkavalt. Tulid oma kallima järele, aga ilus linnuke ei istu enam pesas ega laula enam. Kass viis ta ära ja kratsib ka sinul silmad peast. Sinu jaoks on Rapuntsel kadunud. Sa ei näe teda enam iialgi. Südamevaluga kaotas kuningapoeg enesevalitsemise ja hüppas meeleheites tornist alla. Ta jäi küll ellu, aga okkad, mille otsa ta kukkus, vigastasid ta silmi ja ta jäi pimedaks. Pimedana eksles ta metsas ringi, sõi ainult juurikaid ja marju
ega teinud muud, kui hädaldas ja kaebles oma kallima kaotuse pärast. Nii rändas ta mõned aastad armetuna ringi ja jõudis lõpuks kõrbesse, kus elas viletsuses Rapuntsel oma kõrbes sündinud kaksikutega, poisi ja tüdrukuga. Kuningapoeg kuulis tuttavat häält. Ta seadis sammud hääle suunas. Kui ta Rapuntsli juurde jõudis, tundis see noormehe ära ning langes talle nuttes kaela. 2 naise pisarad niisutasid kuningapoja silmi ja noormees sai jälle nägijaks. Kuningapoeg viis Rapuntsli nüüd oma riiki, kus neid rõõmuga vastu võeti. Nad elasid veel kaua, õnnelikult ja hästi.